Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, Iya bang. Sampang di simping bang. Nemu bang dalam selampe. Itu ada siapa bang di samping? Lah ayo beserta rombongan baru sampai. Iya bang, bang. Ya. Abang dari mana mau kemana nih bang? Pagi-pagi begini, dombrang dambreng kampungan orang. Lah emang apa? Lah nggak tahu nih ini ah, saudara ayah lagi ada hajatan bang. Oh ada hajatan. Lah iya. Bang, ini di dalam lagi ada hajatan. Ini kita mau kemana sih sebenarnya? Masuk aja. Masuk. Bang, itu rumah ada pintunya bang. Kagak sembarangan abang main masuk aja. Kita kudu nyari alamat yang tepat. Nanti ini tuh motor aja. Aja bang, biar gua yang tanya. Ente panik. Eh, Tuan Haji Mude, biarin ente tetap tenang-tenang aja. Ayah yang ladenin masuk dalam gimana? Eh, terbalik bang. Lu. Wah, lawan. Aku disuruh masuk. Ini bener kagak nih? Jadi ente tenang aja nyari. Biar ayah yang masuk. Lah jangan. Lah nganten yang masuk. Bilangin kok, anda suruh siap-siap, ayah yang masuk. Ente pasrah banget. Cari alamatnya rumahnya siapa bang? Pok siapa? Tuh bang, Pok Nur Hayati. Oh, kalau itu bang, kalau itu mah emang nggak salah lagi bang, emang ini tempatnya. Bener. Lah bener bang. Eh bang, Iya. jadi kalau kata orang belah ngalor bunyinya begini Iya bang. bang. Bang, Iya. buah tomat dibuat jamu bang, nangke lande buahnya busuk. Cakep. Berhubung alamat yang pun Raja Muda ketemu, gimana dong langsung masuk? Eh bang, Lah. bang kalau kata abang nangkalan deh buahnya busuk burung nuri patah sayap ya bang. Terus bang. Abang sama rombongan udah pengen banget masuk. No, permaisuri masih minta syaratnya bang. Waduh. Lah, orang kate. Ren, pakai ada syarat-syaratnya. Kita tanya nih syarat-syaratnya. Tapi ngomong-ngomong nanti boleh bawa. Banyak bang. Bu, baik-baik gigit. Bang, Iya. kalau kata abang burung nuri patah sayap ya bang. Cakep. Sayap yang mana yang kudu ayo obatin? Iya. Kalau no permaisuri minta syaratnya, tolong sebutin bang. Biar tuan raja muda. Bang, terang terang, rutin dulu, ayo penyambang pintu. Tuh bang, merah-merah banget bang, udah kayak cabai keriting. Gua kata biji saga emot. Oh jadi di rumah ada palang pintu. Lah iya. Eh bang kalau kata burung dara mah di rumah bang Yadi. Iya. Lu bilang di rumah ada palang pintu, gak usah khawatir. Gue nyiapin jawara turunan Mamedi. Wah, mana bang? Lu gelap banget. Lah mantep banget. Bang. Wah, gua kata kayak apa? Ambon, Ambon. Sebelah aja iseng bang, apalagi atuh. Nih bang, jawara aja bang. Ini, Lah iya. buset dah layu banget kita Bandung. Lu berani ya? Nih. Lah gua kagak yakin sama lu. Muka lu kayak Suneo miring. Lawan. Lawan. Eh bang, dari lu jawarannya. Banyak denger. Eh bang, dari lu jawarannya. Iya bang. Bang, gua punya pantun bang buat lu. Apaan pantun lu bang? Bang, wali kota dulunya. Bang, jawara gua udah kayak calon paskibra. Apaan sih lu ngomong? Ulang, ulang. Bang, wali kota dulunya angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Iya bang. Jangan lagi jadi Iya. Wali kota dulu nyangkar, sekarang jadi pemancingan. Iya. Jawara abang badannya keker, jawara gua cacingan. Kebalik ya. Nah, gimana sih? Lagi tuh ngomongnya berapin. Sanggup pak? Sanggup. Iya, lawan. Lah. Bang, kalau kata lu sekarang udah jadi tempat pemancingan, Terus? banyak ranting di pinggir jalan. Ngapa? Kalau kata lu badan gua kurus kayak orang cacingan, ayo ting-tingnya ngajak kenalan, Bang. Loh, Ayu Ting Ting yang mana lihat bang? Lah itu di mana? Bang Jang. Itu mah Ayu Ting Ting yang punya jurus si buta mengintip. Lu bagaimana? Udah berantem lu bener kagak? Udah mangap aja lu. Oh, jawara lu mau ngomong lu. Habis nelen cicak gua. Eh bang. Iya. Hewan binatang keong disangka bekicot Iya. dapatnya banyak masukin kain. Iya. Iya. Lu, ya ilah ilah. Gua tanya sama malu. Nih ya, gua tanya. Lu waktu lahir diajarin apa dibacotin sih? Boleh jadi begini potongannya. Udah bang, mending mending aja deh bang ya. Eh bang, hari-hari warna hitam. Gitu, ikutin. Hari-hari warnanya hitam. Ini hari kita berantem. Ini hari kita berantem. Gak berani kamu gua. Sama yang ngono. Lawan. Langsung yang mulai, Bang. Iya, iya. Musik. Bang, jawara gua ganggu, Bang. Emang bang. Iya, ada lagi senang bang. Iya. Gua diinjek aja. Orang aja. Oh, gua kata kayak apa, Bang? Ah. Jawara lu digini deh, pendal, Bang. Jawara lu kakinya jabrah banget. Nah. Jempol gua diinjek. Lah kakinya deh jempol semua, Bang. Lu lawan lagi. Bang. Ini beneran, Bang. Lah emang antena beneran no. Ya. Nah, lu apa? Ada bego. Nah, lo. Ya bang. Antepin. Iya. Bohongan, bohongan. Bohongan. Lu pakai repai lu. Lu jawara gemes banget. Lu tunjukin, tunjukin kemaluan lu. Eh, kemampuan. Lah, itu maksudnya. Jadi ke sini lu sebenarnya. Heeh. Bang, jadi Bang. Ini Mr. Bean Bang aktor. Eh, Bang. Nah, habisin. Ya. Ya. Nah, Ya, nyukup dulu aja dah lu. Jangan dadah. Bang, Iya. makan ketoprak Bang di pasar Mesra. Ah. Habis makan minta jidor. Iya. Jawara lu sekali keprak keteter. Jangan-jangan punyanya kondor. Punyanya dia mah di secondnya bang. Ya nggak di serepnya, secondnya. Pakai tambel Bang. Nih bang, ada lagi bang. Monyong-monyong bagaimana? Eh ngomong-ngomong. Ya. Nih bang, ada lagi nih bang. Mana? Tadi rada kurus, ini gemukan nih Nah, bang. ini mah ketahuan dan buat makan. Pirdelman. Mana bang? Iya. Eh, tenang. Ini baru Cina belum goibnya. Eh, Nih, tuh. Wah, gue lalu nyengin iseng bang. Giginya rompal. Tuh. Lalu nyengin aja apa yang kita. Lah, lu kerjaan lu ngapain kek? Ngapain, Bang? Gua baru kali ini main pengantin begini beneran. Lu maunya gimana, Bang? Bang, gua punya pantun bang buat lu bang. Apaan? Bang, jalan-jalan ke tepi rawa makannya soto. Terus? Jogrogan lu emang jogrogan Jawara tapi sayang. Apa? Muka lu kayak Sumanto. Mirip. Gua marah banget. Oh, parah lu. Ya, nego bikin malu. Apa ya? Gua lupa, Bang. Udah gak main malang pintu gua lupa, beneran. Ya, lu nggak pernah main palang pintu? Ya, lupa, bener. Lupa lu. Eh bang, Ya. kalau paling enak makan soto, cuci Terus? perutnya pakai gerondong. Ngapa? Lu bilang muka gue jelek kayak Sumanto, tapi banyak perawan yang kita gendong. Iya. Eh, Bisa aja ngaku ngaku. gue yakin nih nenek-nenek nih. Iya, kalau kayak Ah, tahu dulu iya. Mana susah nyebrang nenek-nenek. Bang, Ya, bang, ya. gulali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Apa? Gue pengen ketawa gili, muka lu kayak ketek monyet. Dah. Muka gua kayak Lu monyet lu. Emang dia, nih, lu keteknya, dia monyetnya. Eh bang, Ya. bang ketik ini pisang gepok tuh warnanya kuning. Terus? Biar gua jelek begini cewek gua montok kulitnya bening. Iya. Eh, malu dong. Jadi gimana bang? Eh bang, Ya. kalau boleh tahu pengantin laki lu namanya siapa? Lu mau tahu dia? Ya, Om Ciot. Eh, itu kalau kata bocah ya, Om Kiot. Wah, kalau kata anak gambus dipanggil lah Bangkel. Itu mah yang bocah bacot. Ekel. Ya. Namanya Bang Sirajudin bang. oh, nama pengantin lu namanya Sirojudin. Iya. Bang, gua punya pantun bang buat pengantin laki lu. Iya. Bang. Bang, dengerin bang. Ya. Bang, kue pancong, kue kenari 17 Agustus main ke Bekasi. Terus? Iya. Kita datang lancong setiap hari duit 100 pun belum pernah ngasih. Lah, emang bener. Eh, lu kalau ngomong sembarangan. Lah saban malam martabak yang makan siapa? Ayo, emang lu yang garisin. Coba lu bang gimana? Gimana bang? Bang, bulan roa jangan dihitung, Terus? baca rawinya pelan-pelan. Terus? Ayah malu bang sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak sengaja main pukulan. Iya. Bang, Ya. bocah cemong main diam bang. Ikan sepat jangan lu matiin. Lu di sini ngomong gampang, cepet bang lu buktiin. Musik. Wait, tat, wait, tat, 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 wait, tat, tat. Cukup. Itu baru batangnya bang, belum bijinya. Iya, Bang. Biji mata lu soek. Mampus, lu dikatain mulu sama jawara gua. Nah, lu nggak tahu jawara gua bisa harapan kerotok. Sebenarnya Bang, Ayi di sini kuat nggak kuat Bang? Iya, Bapak. Mulutnya mau pesing ya Bang. Gua main di kemarinnya salah. Gua main di Pulau Gadung kemarin salah. Sampai gua depan rumah gua sendiri itu gua salah juga. Nasib orang jelek. Eh bang, Ya. ayah punya peci warnanya hitam. Ya. Jangan dipakai kalau agak muat. Ayah paling benci bang, namanya decing berantem. Kalau terpaksa, apa boleh buat? Eh, gua pengen lihat kemaluan lu. Eh, kemampuan. Iya, kemampuan salah. Bentar, tuh, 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 tuh. Ngapain? Jangan gitu aja bang. Ntar lu nyontek lagi. Eh, Udah nih, Dah. ayo kita mulai bang. lu mau kemana? Gua kata goblok dicangkok. Suruh berantem lu pulang. Goblok kena kopi, Bang. Bentar gua aurin. Mulai musik. Oh, Oh, awas, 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 awas. gua jatuh. Bang, gua bilangin. Oleng, Bang. Makanya kalau makan nasi empingnya kurangin. Asam urat kamu itu. Mulai. Eh, Brengsek. tuh, Bang, kepala lu tuh. Lah, Kenceng banget, Bang. itu gigit. Eh, tuh. Brengsek. Eh. Brengsek. Brengsek. Tuh. Brengsek. Brengsek. Oh, Tidak rasa lu, pukul. Eh, syukurin lu bang, jawara lu kalah, biarin lu. Tenang aja, Bang. Ah. Tenang. Bang, Lu ngapa ngos-ngosan? Gua suruh tenang, lu ngos-ngosan. bang, Apaan ini? Jawara kayak kimpul, ya kan? Beda. bentar bang, patut kan di sini buat mesin. Ya kan, gua bilang, gua kan udah kuat, nggak kuat gua di sini. Eh bang, Ya. main ketoprak di pasar Mester. Iya. Habis makan main tajidor. Iya. Sekali geprek Jawa lo keteter, jangan-jangan bijinya kondor. Eh, lu jangan nyontek lu, nyontek ke dalam. Nyontek. Lupa gua tadi bang. Eh, lu masih sanggup gak? Sanggup. Lu kalau menang ntar habis acara dari sini lu ikut gua. Mana? BKT nih kalau udah gua suapin bubur. Nah, orang baru kemarin. Itu giginya kagak. Jangan bang, tentang ke Pol PP ntar. Brengsek. Brengsek. Tuh, dah, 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 set, bantuan. Wait, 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 wait. Gini deh. Wah, buset. Banyak gini-gini gila lu. Apa tadi? Lu gimana sih urusannya? Lah mulanya lu ke sono, ngalahnya ke sono. Tangan gua merah bang. Gua lu Kurang dia mainnya beneran sih. Lu mau nganten apa boneka kali nganten deh. Bang, Ya. tembolok anak panjangan belinya jauh di pasar Kuitang. Terus? Daripada golok lu buat pajangan mending jual buat bayar utang. Buset. Dia pakai golok nih gua. Ya, Eh, Bang Sirot, sini maju. Dengerin nih Bang Sirot. Dengerin. Jangan tengah-tengir aja. Dengerin. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu. Kan ada cahaya matahari. Terus terang aja Bang, gua lawan dia nggak mampu. Ente kan mau nikah, ente lawan dia sendiri. Jangan. Kenapa? Dia mah utang malam. Gak apa-apa biarin, masih ada gua. Yang penting gua mah ya beras gua nutup sini. Lalu ambil lagi. Eh, pegang. Tuh, Bang. Andalan lu itu. Iya, orang kata Jawara apa? Makanya kalau Bego dia. kalau mau berantem minum anak sumeng biar gak keder. Eh bang, Ya. golok gua dari Cibatu, Cakep. titisan dari Iwut, Siwa. Lu Apa? depan gua jangan gerata guru tuh, maju selangkah pala lu gua tasang jadi dua. Bang. Ya. Bang jalan-jalan ke pasar Gelodok. Ya. Pulangnya beli kemiri. Terus? Jangan kata timbang golok mampir diajak kagak bakal gua tinggal lari. Wah, kemarin lu ketawain kuntilanak lu kabur. Lawan nih. Musik, musik, kagak gua bayar lu. Galak banget Mandra. Weh, dah, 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 tuh. Weh, weh. Tuh, kan. Tuh, Bang. Kata apa, Bang? Ngapa? Itu baru goloknya diambil, Bang. Iya. Kebalik bang, goloknya dia yang lu ambil, eh dia ambil. Ya, maaf, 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 maaf. Gigit ya, Mas. Eh bang, Ya, ini baru golok lu yang gua ambil. Terus? Bentar lagi pacar lu yang gua ambil. Lah, lu lihat tampangnya dia tuh. Eh, lu yakin dia punya Ah, ah. cewek? Potongan Yakin begini. gak lu? Jelas, jelas. Tuh. Yakin aja dia nggak punya cewek, Bang. Ya makanya gua pacarin. Ah, iya, coba itu. Mak gua. Gimana? Nyabut. Weh, set, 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 weh, set. Weh, oh. La ilaha illallah. Gua injek deh. Udah, bang, udah. Yakin gak lu, Bang? Ada bang. Apaan? Bang, pohon pepaya ada di sumur. Terus? Harus kita jaga biar nggak patah. Terus? Kalau saya nggak ada umur, tolong makami saya di pahlawan Kalibata. Emang lu siapa? Jokowi. Iya. Bang Ajis. Iya. Ini ngomong-ngomong bagaimana Bang Ajis? Iya. Jawara Bang Ajis dua-duanya udah pada rubuh. Ah. Apa boleh langsung masuk? Oh ya bang, roman-roman cukup bang. Cukup. Cukup. Kenapa? Tapi gini bang, masih ada syarat kedua bang. Dua, syarat yang kedua. Ah, ah. Coba abang tolong bawain sholat dustur bang, bacain. Jadi abang mau dengar? Iya, mau dengar, Eh, Bang. Iya. Mundur-mundur jalannya, mundur bang. Ah. Labuh, ayo kebonin. Iya. Baru ke atas selawat dusdur. Ah. Lagu keroncong ayo bawain. Bawain bang. Lu mau dengerin? Mau. Dengerin bang. Iya. Ngapain? Eh, salah bang. Bukan begitu. Lu bilang keroncong lu iya. Iya. Jadi lu dengerin nih bang. Ah. ah. Oh. وأدن وأنعم وتفضل وبارك بجمالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب كرما وتعظيما ومهابة ورفعة وبرا وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. يا مجيب السائلين أن تبلغنا المنى والمرام وجميع المسلمين. مرحبا بك يا حبيبي مرحبا بك مرحبا يا هلال الحلال.